Maqsum akamdan Allah razı olsun. Maqsum akam yuqorida bizga kundalik hayotimizga islom dinini tatbiqlash, g'aflat uyqudan uyg'onish, ruhimizni poklash, qalbimizni iymon islom bilan zinnatlash, shuning bilan birga shu kundalik hayotimizga shu amal ibodatlarni qilib minib, kundalik hayotimizni shu musulmoncha iymoni islom bilan, taqvolik bilan, Allohdan qo'rqish bilan o'tkazish. Mushunda qilganda andikin dunyo oxiratlik g'alabini, nijotlikni qo'lga keltirgili bo'lganligi to'g'risida bizga muhim tavsiyalar qilib o'tdi. Alloh rozi bo'lsin, Alloh amaylandin. Navbatda bizga Abduqodir akam so'z qilib berdi. Qani Abduqodir akam, seni taklif qilaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Qarindoshlar, bugun mening to'xtalgan temam shu. Ya'ni 2013 4-oyning 23-kunsi Qashqar Maralbashi nahiyasining Sariq bo'yi kentida yuz bergan Xitoy bilan Sharqiy Turkiston musulmonlari o'rtasidagi qonliq kurashning kelib chiqishi va buning ruhi va buning mazmuni ustida to'xtalib o'tmoqchi qarindoshlar. Avval biz Allohga hamd aytgandan keyin Muhammadur Rasululloh sallallohu alayhi vasallam va uning ahal tababatlarga salom va rahmat yo'llagandan keyin shuning bilan birga barliq uning Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yo'liga mutlaq ergashgan sahoba ikromlarga Allohning rahmati va salomini tilash bilan birga Sharqiy Turkistonda tarixdan beri Xitoy tajovuzga, Xitoy ishg'oliga qarshi jihad qilib shahodat bilan dunyodan ketgan barliq qarindoshlarimga Allohning rahmati va salomati va mag'firatini talab qilaman, tilaymiz. Bugun Xitoy Sharqiy Turkiston xalqini tamamen yer sharini yo'qotish, tamamen bir millatni, bir xalqni, bir toplumni, bir ummatni tamamen iz-deraksiz yo'q qilib o'tishdan iborat bu siyosiy qor niyatiga, rezil maqsadiga yetish uchun qo'lidan kelgan barliq siyosiy, iqtisodiy, harbiy kuch barliq taraflarda yili-mekir, aldamchilik, barliq usul tadbirlarni ishlatib ketib borgan bugungi davrda qalbida iymon, Allohning rahmati, yordami bilan qalbi to'lgan va Allohning rahmatiga, yordamiga shaksiz ishongan, jannat va davzaq shaksiz ishongan, iymoni, qalbi iymon bilan cho'ng nurlangan, qalbi iymon bilan to'lgan bir turkum qarindoshlar chiqib Xitoyning bu tajovuzga, bu qor niyatiga, bu yomon niyatiga, suiqasdiga yo'l qo'ymaslik, bu yomon niyati va suiqasdiga qat'iy bo'y egmaslikdan iborat Sharqiy Turkiston xalqining tub siyosiy irodasini o'ttirg'a qo'ydi. Nima bilan? O'zining yoshlik hayoti, issiq qani, o'zining borlig'i bilan buguncha to'g'ri bo'lgan Xitoy bilan bizning orliqimizdagi siyosiy kurashning siyosiy irodasini, siyosiy iddisini, siyosiy harakatini shakllantirdi bu qarindoshlar. Buning uchun Alloh taolo buningcha katta mag'firat, cheksiz mag'firat, katta ajri azim va rahmat va barakat berishini, jannatdan oliy maqom ato qilishini Allohdan tilaymiz. Bugun Xitoy aş yaman niyetiga yetish uchun ashunda tirishayotgan bo'lsa-mu, Xalqımız ciddi derecede uyg'unish, ciddi derecede bununla aldığı öteş, ciddi halde muşunu tosap qalishdan ibaret cengivarane, haqiqiy musulmonchilik, haqiqiy iymon o'ttirdi qo'ygan talab bo'yicha maydonga chiqib, o'zining shu kimligini shu dunyoga jakoladi. Agar bu uyg'unish bugungi tushuncha, bugungi Sharqiy Turkiston xalqi tushungan ruh, shakllantirgan iroda, o'zi to'nib yetgan düşman, dost ve düşman karşı 30. Yıllarda, 40. Yıllarda şekillengen bolsa, bugün çok qanday oldu? Şarkı Türkistan halkı müstakil bir devlet sahibi oldu. Hele hem bolsa bugün çoğu, yani keçikken bolmayımız, yani düşmanla tanışımız, özümüzden kimlikini çoğu, bekitişimiz, dost ve düşman karşını çoğu, şekillendiriş üçün çoğu, yani hazır çok keçikken bolmayımız. Aç qarindoshlar, kechikmagan qarindoshlar. Xitoy tecavüzçileri 21 kişinin ölgenlikini ilan kıldı. Bunun işi de Müslümanlardan şehadeti bilen dünyadan ketken 6 kişi ve Xitay tarafida turib, kafir tarafida turib, düşman tarafida turib, Allah'ın düşman tarafidagi, Allah'ın düşmanlar tarafidan o'rin elib turib, şu yo'lda şu xato, batıl aqida yo'lida, batıl şu fikr iddia yo'lida şu o'lgan 15 Xitoyning şu g'alchilarini e'lon qildi. Ikkilisi o'ldi. Bu ikkilisi yani candan ibaret an Allah Teala çoğu verilgen bu nimetten ayrıldı. Ama biz qaysi yolda ayrıldı, biz qaysi yolda ayrıldı. Birisi Allah Teala'nın düşmanları tarafida turdi. Yani Xitoydan ibaret Allah'ın en aşaddi düşmanı kafir bo'lgan bu tecavüz işgalçı, qarniyat, rezil, iflas düşman tarafida turib, öldü. Yani birisi şu Allah ve Allah'ın peygamberi hakik müminler tarafida turib ve İslam ve şehadetli çoğu asası nişan kılıp şehadet şerbetini içti ona. Şehadetten ibaret bu ulug' şerefke erişti. Ama ikisi öldü. Neticede öldü. Xitay bugün Şarkı Türkistan halkına her devamlık ölüm bilen korkutup Ama ölüm bilen yaşlayımız ve ölüm bilen güllenimiz. Biz Xitay bilen küreş qilishda ölümdün başqa narsa kutmaydiganligini bilib turib çoğu Xitay bilen çoğu cihat qilyapmiz. Xitay davamlı şu biz bilen o'ynashqanlar, ot bilan o'ynashqanlar. Biz bilan o'ynashqanning oqibati ölüm deb bisharat verip geldi, davran selip geldi ve şunda cekalap geldi ve ameliyat şunda kılıp geldi. Ama bu ölüm Xitay bilen bizning arliqimizdagi ko'rishni to'xtatdi mı, to'xtatmadi mı? Xitoydan so'rab boqamiz bu savolni. Ey Xitoy tecavüzçileri, ey Xitoy dairleri, sen bizni o'ltirishni boshlagan qanchalik vaqt bo'ldi? Qaysi shaklda o'ltiryapsan? Qandoq o'ltirding? Ama bu öldürüşün nime maksat bilendi, nime maksat meydana geldi, nime iş kanda neticelendi. Bunu sen xulosini verişin lazım. Bugün sen bizden fikrimizni, iddiğimizni, bizdeki siyasi ruh ve siyasi iradeni sen ölüm bilen yo'qtanmaysan. Biz bu siyasinin fakat ölüm bilen tıkladık ve ölüm bilen çok dünya cekalayımız, özümüzün siyasi iradesini. Biz Xitay bilen bo'lgan kurashda ölümdün başka narsani hergiz oldimizga keltirmaymiz va keltirmadik. Va shular bizning çoğu haqiqiy bizning o'g'lonlarimiz, haqiqiy qahramonlarimiz, haqiqiy mujohidlarimiz, haqiqiy shu Sharqiy Turkiston xalqining faxri va sharfi, izzati va ruhi mana bu 6 kishidan iborat. Ubasumu Musa Can Hasan. Kasım Mehmet, Enver Abdurrahim, Memtimin Barat, Memtimin Mahmud, Habibullah Barat. Xitay yani özünün üçün şaykillerini, özünün qalçılarını, özünün yolu da devzakının otağa elip barıdığan, devzakka yetip barıdığan, devzak filan bişaret bergen kafirler tarifi tutup ölgen 15 çok hain ve casusunu Allah'ın düşmanlarını ilan kıldı. Bulanın yatıdığan cayı cehennemden başka ne esemez. Çünkü küfri taraf tutulgan, küfri meydanda, küfri şuarda, küfrüge yardım veriş, küfrünü qollash, küfrünün iradesi nizamı boyunca şunu amalga oshirish uchun o'lganlarning hammasi shuning oqibati nima bo'ladi? Davzaq bo'ladi, jahannam bo'ladi. Aning oqibati o't bo'ladi. Küfrüge, tecavüzga, işgalga, zulumga qarshi turib, iman ve İslam bilen, şehadet bilen dünyadan ketken qarindoshlarımızın akıbeti nima bo'ladi? Cennet bo'ladi. Cennetul Firdavs, Cennetul A'la bo'ladi. Bunundan hiç qandaq so'roq sual qilmaydi. Şunu biz Xitoy bilan bo'lgan bizning aralıqımızdaki kurashning xarakterini iman ve İslam bilan bekitishni şu asas tüp siyasi meydanımız qildik biz. Şarkı Türkistan halkının Xitoy bilan bo'lgan kurash iradesini Kur'an ve sünnetning iradesi qildik. Bu irade Şarkı Türkistan halkını des o'rnidan to'g'izib, Xitoydan iborat bu qorniyat, rezil, bu iflas mahlukni Şarkı Türkistan bu pak tuproqdan qo'g'lab chiqarib, Allah ve Allah'ın Resulü uchun payg'ambarning adolati davron qilgan, Allah ve Allah'ın Resulüning bayrog'i shu tiklangan, muşuna güzel bir şu adalet berpa bo'lgan bir devletni berpa qilish yo'lida biz şu barlığımızdan vazgeç ruhini iman ve İslam'dan aldık. Şarkı Türkistan halkını qutuldirishning tek birdan bir haq yo'li qaysi? Kur'an ve sünnetning siyasi iradesi. Aning ahlak ölçümü, aning adalet ölçümü, aning iqtisodiy ölçümü, onun dünyadaki diplomatiya ölçümü orqali şu biz bugün özümüzün siyasi iradesini şekillendirişimiz lazım. Bu irade bizni şu mengu yaşatdı. Meni bugün nak meydanda bir adam öldürdü, şehit oldum. Ama benim cismim öldürgen oldu, ama benim otları koygan şu şuarlarımla, fikrimle, işlemini öttüremem. Şu Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Mekke müşrikleri, bunun evladı yok. Bu kurup tügeydi evladı, tügeydi. Muşnun bilen bile bunun otturup koyduğun neslerinin hepsi tügeydi dep otturup koygan çağınızda. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Bunda iş yok. Sana Allah Teala Kur'an'dan ibaret bir kevserini verdi ki o sen ölgen dinkin, sen dünya din ketken dinkin yaşnaydı o. Bugün Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tava bir yarım milyar çoğunun evladı var. Anın manevi evladı var. Şunun için kadar kıldın, sen kurbanlık kıldın. O sen seni tügeydi bunun. Ayğı üzlüdü, digerlerinin üzden ayğı üzlüdü. Şunu biz Şarkı Türkistan halkının için tallaydıgan siyasi yolunu Kur'an ve sünnetinin siyasi yolu kılıp, Kur'an ve sünnetinin siyasi iradesi kılıp, minip, bu Şarkı Türkistan halkı tamamen çok Xitay'da şu bugün atom bombası taşlap, vodorod bombası taşlap, ximiyevi qurollarını taşlap öttürüp etken takdirdi mi? Bu Şarkı Türkistan halkının siyasi iradesi mengu yaşnaydı. Gan birçoğu ruhni, bir iradeni orta koyuşumuz lazım. O orta koyganlık kime? Şu ta 90. yıldan başlap, ta Savtaj damlalarından başlap, ta Xitay tecavüzden Şarkı Türkistan'ı bastırıp kirgenden keyin el berilgan barlık hareketler ruhi iddisi bunun çoğu manevi asası sap İslam Sap Kur'an, sap sünnetten ibaret. Bu bugün bizni ayaqda turg'izayotgan, bizni harakatlantirayotgan ruhmi del mana o'zi shu. Bugün Xitoyga qarshi tursak yaşaş imkanımız yok. Bunu biz bilimizmi? Hemmimiz bilimiz. Xitoy qarshi turganlik oqibati o'limdan boshqa narsa bilan natijalanmaydiganligiga amenna iymon keltirdik. Ama bunun aqısız uçuk saadet ve nur cennet bağlıkı iman keltirdik. Biz cennetten ibaret bu âli makanğa erişiş için Allah'ın mağfireti ve fazlı gerek. Allah'ın mağfireti ve fazlı erişişimiz için Xitoy bilan biz cihat qilishimiz gerek. Bu cihat orqali biz saadet erişimiz. Bundan başka yolu yok. Bazeninin kallasını ötmezlik mümkün. Olga biz kanaatlendirişke buyurulmadım ben. Hiç kasımız birbirimizin kanaatlendirişke buyurulmadık. Senin kanaat kılmasının neçince mesela hakikat bu. Bugün Xitay, zadı Xitay karşı tuğallının sudu toğultup, turumudu solap ötürüp geldi. Ailesini çok kıyın kıstak, ailesi bilen kişilerin köreşkin koymaydıgan, balçakılların urutukanları birbirinden köreşkin koymaydıgan, muş halet ki yetti. Zadı Xitay karşı turuşta hiç kanda dünyada menfaat kütmezlikimiz lazım. Bunu biz aldığımızdaki birinci mesele kılıp aydınlaştırılışımız lazım. Bunun kildiğen nesi değil mi? Allah'ın mağfireti ve fazl-ı kerimi bize lazım. Muş fazl-ı kerimi arkalık biz cenneti kerimiz. Bir işkil taraftan ademin oldu. Rast ameliyatı öldü. Ama birisi devzak, birisi cennet olaqlık. Biz cennetinin yolunu tanıdık. O nimi bilen buldu? Allah taraftarları bilen buldu. Peygamberler taraftarları bilen buldu. Salih, muttaki, muhsinler taraftarı bilen buldu. Şunun için biz Şarkı Türkistan'da şehadet bilen dünyadan ketken, ailesi tul qağan, balları yetim qağan, atağınız yalğız qağan, barlıq qarindoshlarımızga Allah'ın rahmetini, yardımını, berkitini tilash bilan birga ularga çok sabır qilishini çok tavsiya qilamiz. Biz ular qarindoshlarımızga maddiy jihatdan hech qanday bir narsani çok biz çok yetkazamaymiz. Faqat yetkazdig'inimiz nima? Allah Teala'nın çoğu peygamberinin bişareti bo'lgan, salihlerge bo'lgan bişaret, yani küfrüyle iman ottırasıdaki cihatni qilganlarga bergan bişaretini bereleymiz. Sizning avladınız, ballarınız şeksiz cenneti. Kafirlar tarafi tug'anlarning çoğu anın akıbeti şeksiz devzah. Bazen nima shu hukm qilib o'tgandir bunga? Ayet şu. Allah taraftar tug'anlar cennet kirdi bu yo'lda o'lganlar. Kafir kufr taraftarı tug'anlar, zulm taraftarı tug'anlar va shuning tarafida turib o'lganlar cehennem bo'ladi. Bu hukm. Bular naq maydoni shunaqa qiladi. Bu haq bilan batıl o'tirisidagi kurash. Xitoy taraftar tug'anlar batıl o. Xitoyning Sharqiy Turkistonda yashashimi batil? Biz Sharqiy Turkistonda aniq yo'l qo'yishimizmi batil hamda? Xitoyning Sharqiy Turkistonda hech qanday haqqi yo'q. Aniq ali avlodining haqqi yo'q. Hey, Xitoy bizning mahallaning ismini bilmaydigan odamni mahalla boshliq qilib qo'ygan Shodijon qilib hozir. O Daduyda kent deymiz. Kentning ismini bilmaydi Xitoy. Ko'lidan hozir kelgan Mangnur Xitoy, ya'ni yeziqini, tilini, u mahallaning ismini, urf odatini uqmaydi, avvaldan boshqaradigan idorchi. Endi buni qanoat qilmay Xitoy qanday qiladi desa, bizni singdirmagan, bizni qabul qilmagan narsa nima? Islom ekan. Buni islomini yo'qotishimiz kerak. Deb islomni ifoda etadigan, iman ve İslam'ın yüzünün Müslümançılığını ifade berdigan barlıq taraflardan yo'qotishdan başlağılıq. Mesela erlerinin sakal koyuşu, ton kiyişi, dop kiyişi. Sakal burt koymayısın dedi. Vay dünyada qanday iş var hamda bunun qanday dünyanın neydi var bu iş hem de? Ayollarning uchun İslami kiyimi, İslami hicab, İslamni ifade edip berdigan, o'zining çok sağlam bir Müslüman ekanligini ifade edip berdigan kiyimni cheklagan. Dünyada nerede var? İsrail'de var mı? Moskva'da var mı ya? Amerika'da var mı ya? Nerede var bu? Muşu zulümnün her vasqı bugün çoğu. Şarkı Türkistan halkı hemmisini çoğu qabul qilib, aşın imkaniyet ve Xitay bilan tirkishmaslik şartini üzügü çoğu şart qilib, imkaniyet ve muşu guyluq bir uchrashib qolmay deb ayında ihtiyat qilib yashayotdi xalqimiz. İhtiyat qilib yashsa, Xitay qana qildi desa, uyga chirib, uydagi alamni qilib, uyda endi biz hazır bizning uyga saqchi kelsimi, darrov bizning uydagi o'zini yeb qoladi. Mush o'ttag'anlarimizdan hammasini shunday qiladi. Mush bugun mush Turkiyada yashayotimiz, Turkiyadagi saqchi chirib qolsa o'zini yeb qoladi. Hech kishi gap qilmaydi. Chirib a xotinning yuzindagi chumpardini tortiqliq, islomiy hijobni tortiqliq, tortgandan qoniga pichoqni tiqiqliq. Endi sen bunda qilsang, biz bir musulmon bo'lib sutimiz bilan sana choy qo'yishimiz lozim ey Xitoy. Seni miyman qilamiz endi? Bir erkek üçün, bir o'g'al üçün o'zining bal chaqillariga tek atalardan chirib, uttu chirib xotinga asilsang, bunga qarab turish normal erkeklikka yarashmaydigan qiliq. Nima bu? İslamda qat'iy yo'l yo'q buning. Aning qonini chuvib, kallasini kesganligi Allah Teala'dan berilgancha u go'yliga bergan jazo, bizning qarindoshlarimizga bergan mukofot bu. Bu Şarkı Türkistan halkının azametleri bu. Bulardan biz qanday qilganda o'rgana qanday qilganda biz bu ameliy hayotimizga aylandıra alaymiz. Ameliy hareketimizga aylandıramiz. Bizning o'limimiz qanday bo'la? Müştab hozir men gapdan jiq qilib ketdim. Mening o'limim qanday bo'ladi deb maningda ansiraglik. Ha yuqori dedim. İkkişler o'xshash o'ldi, birisi cehennem, birisi cennet. Biz qandaq bo'lganda cennetga loyiq o'limni tanlashimiz kerak. Biz o'lim bizni o'ltirib yo'q qilmaydi, o'lim bizni yashintirdi. O'lim bizni gullandirdi. O'lim bizning çoğu çiçeklerimizni, açılmagan çiçeklerimizni çiçeklendirdi. Ha, güllenmegen bağa bostanlarımızını çoğu baraksallandırıp çoğu bağa bostanlık aylandırdı. Ölümden korkmaslıkımız lazım. Ölüm bizni hakiki saadetke eriştirişnin çoğu doğru yolu. Nimi bilen iman ve şehadet bilen ölüş. Nimi bilen Xitay bilen bizden arlıkımızı çoğu cihat bilen çoğu ölüş. Biz cihat diyen sözde kabul kılanmaydıgan halet tehi. Neymiş kabul kılmaz? Kafir kabul kılmadı. O kabul kılsa Müslüman bulup kalmamdı o. Dünya kabul kılmaydı. Dünya kabul kılsa qanday bo'ladi hani? Biz zulüm uçramdık bugün. Bir adamın uyga bastırıp kiriş insanlıqda cinayet. Xitay dairleri, Xitay tecavüzçülerinden kanunda cinayet o. Bütün dünya cemaatçilik tüzgenmiş vaz'i kanun insanlık kanunda cinayet o. Asli barlıq devletler hemmisi bir adamın uyga kirmekçi olsa senin onun cinayetlerini tamamen ispatlap bolğandan keyin o ispatga göre sot mahkemesi karar verip bunun asasen kiringlar dedi. Sen Məldiki şu altı sok aş galçılık kirplam xalqning uyiga kirib xotin qaysilsa, buningga biz bir mümin edem bo'la sutimiz bilan qarab turishimiz lazımmi? Bizni endi nomus qilmay terrorist deysiz. Va terrorist degan sen bo'lmay biz bo'lamdiq. Sen kuliydin bizning jutumizga tajovuz qilib kelsa, biz miyman qilamiz, tuproqimizni beramiz, suyimizni beramiz, sening tilingni o'rganamiz, yezqingni o'rganamiz, voy sening hamma narsangni biz qabul qilamiz. Hatto sening cho'chqangni boqdik biz. O Xitoyning tilini o'rganish degan to'limi qaloqliq bu. Unda desem ma ba'zilarning kallasidan o'tmaydi. Sening o'tmishing necha masala. Aş tilini mecbur. Til yazık örf adetinden hemen o'rgangandan tashqari shu davlatda bugun Xitoy ma yutuq kelsa, sen bugun eshak olab bergin to'panga minay desa ma qilaydi Xitoy. Sen kishi ekansan, xotin kishi olab bergin desa ma qilaydi Xitoy. Nima desa ma qiladi bu til yazık örf adetinden hemen qiladi Xitoy. Anda yaşayotdi. Shu Xitoy bag'an yerdan chiqqani unamaganlik uchun o Xitoy pasportiga dunyoning hech qanday yerda viza bergan olmaqlik. Bag'an yerdan chiqqan olmagan, urib haydab chiqarsa, ay bulong bulong chirib, u yerda itmishikda xotirjam yashanmagan. Mushu darajada pis, nachar millatga bugun bizda Alloh qul qilib qo'yapti. Biz Allohning oldida o'tkazgan xatoligimiz nima? Deb tayyorlik qilishimiz lazım. Zat nimadi? Nerede biz xatolik o'tkazdik? Bu pis, bu nacar paskini bu millatga biz qanday olab qul olab qoldik? Biz nerede xatolik o'tkazdik? Ey Parvardigorimizni mag'firat qilsa deb Allohdan mag'firat talab qilishimiz lazım. Bu mag'firat qilishlar deyish bilan birga amaliyotda bizning tub xatoligimiz nerede deb Xitoyga qarshi jihad qilmaganligimizdan iborat tub xatolik mushahada ekan. Jihad qilmagandan tashqari Xitoydan iborat bu Allohning dushmani do'st tutishimiz eningdimi cho'ng xatolik bu deb tunishimiz lazım. Biz yangidan bir fikrimizni turg'izishimiz lazım. Butkul Sharqiy Turkiston xalqi Xitoyga qarshi to'g'ri iddia, to'g'ri fikr turg'izish lazım. Xitoy kim? U Allohning dushmani. U tajovuzchi, u ishg'olchi, u kofir, u mushrik, u kommunist. Biz mümin, Müslüman, Şarkı Türkistan toprağının sahibi ikisimiz. Biz bunun için Şarkı Türkistan bir adalet berpa qilish uchun Xitoydan iborat bu jinoyatchini qo'g'lab chiqarmoqchi bizga adalet ve tinchlik, amonlik yo'q. Biz tinchligimizni, amonligimizni qo'lga keltirishning tek birdan bir yo'li shuki, Alloh va Allohning Rasuli o'rgatgan to'g'ri yo'lga, haq yo'lga qaytish va bu yer shahodat bilan dunyodan ketishdan iborat bu oliy siyosiy irodani shakllantirishimiz lozim. Bugün hala bugün Xitoy ashuncha bola askarlik qilyotsa, ashuncha bola zo'ravonlik qilyotsa, u millatning tili, yezqi, örf adeti, dinini hech nima qo'ymay yo'qotib o'tishdan iborat yomon g'arazga ketsa, qiz cho'kanlarimizni kuli g'achir ketsa, mushunda jinoyatni amal qilyotsa, Xitoyni bugun saxovatchi deb taniydigan xato, to'g'ri bo'lmagan botil tushuncha bilan yashaqliq. Xitoy saxovatchi emas, bizning beshimizni siylamaydi. O bizning va Allohning, Allohning payg'ambarining, mo'minlar, butkul mo'minlarning dushmani va insonlikning, butkul insonlik va hayotlikning eng ashaddiy dushmani u. Deb tunib, bu dushmanga zot qanday muomala qilishimiz kerak? Qanday qilganda bu dushmanga ajallik zarba bera olamiz? Jondan to'yishimiz lozim. Hayotlikdan tamoman umid uzishimiz lozim. Buningdan boshqa yo'q, yo'li yo'q qarindoshlar. Şunun bilan birga Sharqiy Turkistonda barliq qarindoshlar dunyodan shodin bilan ketgan ta 90-yillardan biri Zeydin Yusuf, G'uljidikchi Abduhalil, Xotan va Qarqosh, Qashqa, G'ulja, Kucha Sharqiy Turkistonning har qaysi joylarida shahodat bilan dunyodan ketgan barliq qarindoshlarimizning oilasiga g'oyibona duo va salomlarni yo'llashi lozim. Davamlı ularning izzetini va hurmatini qilishi lozim. Ularning g'aybatini, aniq xarjablarga aniq hujum qilishga bo'lmaydi. Xitoy davamlı shu mana mujgulning dastidan sizlarga shu aman Xudo yashamayapsizlar. Sizlar bo'lmasa bunday obda yashaytinglar, mushulisini obda yashatmayapti desa, bizning xalqimiz davamlı shu bizning mujohidlarimizni, solih kishilarimizni, munavvar oilalarimizni, munavvar farzandlarimizni ayblab, ana shu xalqimizdan bir-birini ayirib yubordi. Bunga diqqat qilishimiz lozim. Biz Bu Xitoyga qarshi jihad bilan shahodat bilan ketgan, kurash qilgan bu qarindoshlarimizni Sharqiy Turkiston xalqi o'zi izzat qilishimiz lozim. O'zimiz izzat qilishimiz, o'zimiz ularning orqa oldida turib, ularni shu dunyo va oxiratning saodatiga shu erishishni, ularga shu davomli shu yaqin ruhiy ilhom berishimiz lozim. Qanday qilganda men mash qahramonlardek, a shahodatman, saodatman bandalardek bo'la olayman deganni davomli ko'nglimizdan bitib, fursat va imkon izlashimiz lozim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alamin. Abduqodir akamdan Allah razı olsun. Hakikaten vatanimiz Şarkı Türkistan'da yani zalim bilan mazlumlar o'ttirsida, ishg'ol bilan ishg'oliyatga uchragan xalqimiz o'ttirsida, iymon bilan iymon islom bilan kufr o'ttirsida, musulmonlar bilan kommunist o'ttirsida bir kurash davom qilyotidi. Bizning xalqimiz u yerda bir tarafdan o'zining iymon islomini qo'g'dash va oilasini qo'g'dash, aqidasini qo'g'dash yo'lida kurash qilyotsa, yana bir tarafdan o'ziniki erkinligi, mustaqillik uchun kurash qilyotidi. Mushunday holatda biz hammamizniki ko'zimiz bilan ko'ryapmiz, anglayapmiz, o'zimizdan o'zimiz savol so'rashimiz kerakki, yuragimizni qo'limizga qo'yib turib, men nima ish qilaman, mening mas'uliyatim nima degan savolni davomli unutmasligimiz lozim. Yana birga o'zimizni har qachon yolg'izlik bu bek yomon, islomdami jamoatchilikka tashabbus qildi. Mushunday holatimiz, vaziyatimiz bunday ekan, shuning uchun jamoatimizni kuchlantirish, birlik barobarligimizni texmo kuchli qilish uchun hammaylan o'zimizniki bu jihatdagi mas'uliyatchilikni tunib, birlik barobarligimizni, mas'uliyat jamoatchiligimizni texmo kuchlantirishga alohida tashabbus qilaman. Hammaylarni qadam tashrif qilib berganiga Alloh rozi bo'lsin. Hammaylan ko'p rahmat. Kerim qarimni duo qilib berishga taklif qilaman. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afva fa'fu anna. Allahümme ansur men nesered dine ve cealna minhum. Ve ahzul men hazelet dine ve la tecalna minhum. Allahümme ansurul mücahidine fi kulli mekan. Allahümme ansurul mücahidine fi Türkistan şarkıye. Allahümme agfir lehum ve rahamhum ve afu anhum. Vafu min ahalihim ve cealna min ehlil cenneti. Ya erhamer rahimin. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyetina kurrete ayunin ve cealna lil muttakina imama. Rabbena la tecalna fitneten lil kavmil zalimin ve neccina bi rahmetike minel kavmil kafirin ve neccina bi rahmetike minel kavmil zalimin. Rabbena la tecel fi kulubina gillen lillezine amenu. Rabbena inneke raufur rahim. Allahümme ellif beyne kulubina ve istihzate beynina fensurna alel kavmil kafirin. Allahümme celi tevfika rafikina ve sıratal mustakime tarikana. Allahümme evsilna ila mekasidina ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ve sallallahu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahibi ecmain. Rahmetke ya rahmer rahim.